Dia air keras dulu tuh. Jadi air keras ini ada dua. Yang satu air keras hidup, yang satu air keras mati. Jadi dua tempat. Yang air kerasnya doang. Ini soto dah. Tukang patri mah enak, setiap jalan 4.000, 4.000, udah berapa kali berapa ribu tuh. Ya ngomong doang, nyatanya kagak. Buat apaan? Itu 4.000, 4.000, dua kali udah dapet 1.000. Ya ngomong gampang, nyatanya kagak ada. Elah. Kalau zaman dulu sih emang bener. Sekarang makanan modal orang lah susah. Ntar gue mau gantung ini. Hah? Cuci, ini gantung. Emang mau ngapain lagi? Yang kudu begitu, emang kudu rajin. Kayak saya di rumah apa baik, litik kalau lagi perek. Kalau main-main mah kagak udah. Tadi naik ke jalan kemari, naik mobil dulu. Naik mobil tuh dulu, turun di Auri. Di Auri baru jalan kaki kemari. Dari mana ngampung itu? Ya, tadi baru dari pasar doang. Jaga tuh jaga. Ya. Ya, tadi saya dari jaga. Jaga kan kalau lagi kita rezeki kalau lagi bagus mah alhamdulillah jaga. Ya kalau lagi kagam ya kagak juga sama. Namanya orang yang duit. Siapa sih orang pengen semua duitnya dulu pengen banyak. Ya kalau banyak kagak. Ya paling-palingnya alhamdulillah buat madang mah dapat banyak lah. Orang tua tukang sodel, anak mana mau begini? Gue anak udah. Anak sekarang udah kagak mau. Zamannya beda lah, Pak. Beda lah kan. Oh zaman dulu emang bener juga. Nah sekarang kita dipelajarin juga kagak apaan sama kita. Emang dipelajarin. Kita mah kesian, takutan anaknya kagak makan apalah. Kita kan orang tua mah mikir baik.